ganeoc'h, aotrou milisin, me eo. Ah, gwelan, te eo. Piv oc'h-c'hwi? Ne anavezan ket ac'hanoc'h. Job a vez graet da ouzhin. Ah, feson Job. C'hwi zo un den yac'h. Ya, yac'h. Ma mamm-gozh a neus bevet betek 15 vloaz ha 80. Oh. Ha va mamm-gaer a zo e vont war he hañvloaz. Ouzh a wenn ha du eo e lako ac'hanoc'h-c'hwi aotrou hag an holl velisined war ar plouz. Hag eizhtez zo, me a zo bet tad-kozh-ku. Tad-kozh-ku? Ya. An traoù-se a zo plijus da glevet. Ha neuze, penaos emañ an traoù ganeoc'h? Mat-tre, solid paotr Mat-tre a lavaroc'h? Ha neuze, petra ac'hanoc'h da zont da welet ar medisin? N'eo ket petra, goulennit piv. Piv neuze? Piv 'neus kaset ac'hanon da welet ar medisin? Mari va gwreg karantezus. Ho gwreg? Feson zo ur vaouez vat. Ya. Ur daolerez ouzh yec'hed e gwaz. En demañ, da poent dujuniñ, en deus lavaret din Kae buan da welet ar medisin pe me lako da anv evit mont hep dale e ti ar re gozh, e ti ar retretidi. Alato! An damm a zo sevezus da glevet. Ha petra 'ray ganeoc'h neuze? E den-mañ on savet e-giz bemdez da zon an Angelus. Er solier amichosi emaon e kousket abaoe ma eo ganet va bugale, ur c'houblad, mab ha merc'h. Zigoust a vamm-gaer a lavare din e kouskjen gwelloc'h e-kichen ar c'hezeg eget bezañ hegaset gant ar vugale. Setu pa on savet, roet boued d'ar c'hezeg, bouetet ha pimoc'h, goroet da saout. Oh. Diennet al laezh, e ra mall din mont da c'hwezhañ tan en oaled evit ober ar c'hafe. Ya, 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 met da, met memestra, lavar din perak out deuet da welet ac'hanon amañ. Ober ar c'hafe 'mañ. Pa vez berv an dour e zilan anezhañ goustadik. Evit ober kafe mat e ranker kemeret amzer. Goude-se em eus kemeret ar bladenn da lakaat warni peadra evit dujuniñ va gwreg, bara minvig, amann, Koñfitur mouar, mouar du bet kutuilhet ganin-me unan hag unan war an drezlinoù a zo e ribl al linenn e kostez Kerlaodi. Mel, sukr rous ha sukr gwenn, ur pod kafe, Ur podadig dienn gaor hag ur grampouezhenn, ur grampouezhenn hepken e-pad ar c'horreiz e gle dezhi da lavaret ober yun e-giz ma da goulennet an aotrou person. Ha me mont war va chouchoudoù betek Kramm-Mari, ar bladenn pounner a-walc'h oa war va dorn dezho, ha pa oun aet e-kichen he gwele, gant va dorn kleiz, gant va dorn kleiz em eus lakaet ur pennwele plu en e skoazell evit dezhi bezañ solut. Met an traoù-se ne blij ket din. klevet traoù mod-se. Buan on aet. Marteze 'm eus graet re a zilo. Un am eus troc'het on e-pad em gwele ha me patatra war ar plañched. Ah, gwelet a ran bremañ. Poan e peus tapet, me 'm eus bet ivez bremaik. Poan e peus tapet en tu bennak diwar goust al lamm. Mari a voa fuloret, sklabezet ha va lister brodet. Louzet va hiviz noz-deiz. Skuilhet ar c'hafe. Droug a oa en enni hag en deus lavaret din ker buan da welet ar medisin ha goulenn digantañ ul louzoù kreñv evit ma vijes muioc'h ijinus em c'heñver. Bon, kompren a ran bremañ. Dilammet ho chupenn, mar plij. Ma bragoù ha ma rochenn ivez. Da rochenn hepken, da chupenn hepken. Gantañ, me zo vont da gemeret an dachenn. An hini bihan zo torret. Hag eo bet e diaviti en e re. Klask un all. Hag emañ zo un an bras evit ar c'hezeg. Arabat kaout aon. Ya, ya, diouzhtu deus amañ. Ha sav da vrec'h kleiz. Ket da vrec'h dev. Ya. Honnezh an ideo. Ya. Ha dalc'hmat start dezhañ war ur pennadig. Ya, ya, mat eo. Arabat dit skeudenn da gouezhañ. An hini bihan zo torret dezhañ, ma torras an hini bras bremañ. Taol a rin evezh. Vez ket poan na dreid. Poan bet em zreid. Egen ho kof-kar? Poan ebet em kof-kar. Ha da benn un daoulin? Hag ar feskennoù? Ar feskennoù? Bistal feskennoù e poagnaoù. Penaos peus poan en ar bouzelloù? Ur wech an amzer e da din deoc'h. Pa ran un treuzkorfad bennak. Gaz a ren da poent-se. Met un taol bramm ha yac'h paotr Ya, paotr. Ma, dalc'hmat anezhañ atav, hein. Penaos Peus ket poan eus totat? Keit ha ma stotan pell d'ar ma boutoù, 'meus ket aon d'ar netra. Penaos 'peus ket poan en ho kein? Poan gein ebet. Gortoz, ma zilaman an termometr diganeet. Tommet a-walc'h peus anezhañ. Met ne peus ket tamm dachenn ebet? Nann. Ba, 37. Gwellañ tout eo. Ya. Job. N'eus ket torr anezhañ dit? Nann, eüruzamant. Evit an bihan zo torr, setu emañ an bras. Bon, penaos vo graet bremañ? Ah ya, Graet em eus an terchenn. Peus ket poan en a vruched? Me soñj n'eo ket dav deoc'h koll amzer da sellet àr va horzennoù. Pemp gwech warn-ugent am eus kemeret perzh e redadeg war droad etre Kastell-Paol ha Montroulez hag n'on ket bet dizalanet morse. Pemp gwech warn-ugent? Ya. Doktor un tammig. Deus amañ. Pa o selaouet da c'halon dit. An c'halon zo en tu kleiz. Ah, e familh unan ma tout en tu kleiz. Ah bon. Ma, skeiñ mat a ra. Ah. Da Keruguen. Ah. Da Keregoustad ivez. Ah. Tro da reiñ un tammig. Allez, tenn da alan! Un tammig kreoc'h! Pas re meus tra, hein? Allez, un tammig all. Ha, ne oan seurt ebet. Ah ya, gounezet e oa da dit. Gwir eo, da bitud e vez lavaret atav gant ar re zo klañv ober un taol paz war din da glevet pezh a zo e-barzh. Allez, un taol paz. Ya, un taol all c'hoazh. Un taol all da welet. Allô. A-walc'h am eus graet. Ya, Ma. Petra zo bremañ, Jo? Hein? Peus ket poan en a zivskoaz? Va divskoaz-me zo soupl. Ah, hag en ur gouzoug? Diskuizh ma deus amañ. Va gouzoug a zo. Allez, tenn da daou. Ah, met n'eus nemet savet, ma gant un tamm e voa. Ah, eo. Bon. Tu vas, eus graet da gouzout. Hag penaos, da zoulagad n'eus ket aon. E gwelet a rez sklaer. Gwelet, gwelet mat Da eo din lavaret deoc'h petra ran bemdez da mintin goude dujuniñ. Ah. Goude dujuniñ, pa vez drebet e dujuniñ gant va gwreg, kerc'het a bladenn digaset dezhi da d'an ti pe da gegin. Goude-se e vez distagnet, skubet al leur-zi, roet e volenn al laezh d'ar c'hazh, ha kempennet al legumaj evit ar soubenn evit lein. Ha goude-se ez an da gerc'hat ar gazetenn an Telegram. E-barzh ar rouez hag ez an gant ar gazetenn da Grand Mari. Skeiñ a ran atav. Ah! Erru out er fin! Hag ez an da lenn dezhi ar gazetenn penn-da-benn evit reiñ amzer dezhi da ziskenn he boued. Evit digeriñ al lennadenn ez enan e lennan dezhi petra zo nevez e-barzh e komun Plouenan. Penaos emañ an traoù en ti-kêr gant al lin. Pe ar c'houlzoù a zo sklaer hag eeun ganti. Ha goude-se, e blijadur brasañ eo pa lennan dezhi pajenn an mortuachoù. Ha bep gwech ma klev anv ur gwaz pe ur vaouez diouzh e anaoudegezh e ra ur mell sin a groaz en ur lavaret Doue e bardono, pebezh vaouez kalonek! Gwelloc'h din memestra kemeret an tañsion ganin. Attention. Ya, an tañsion bremañ. Gant ar re, da dem. Pa ket an ober. Distroz da veizh-kreiz. Ket. Ya, veizh-kreiz. Eo. Bremañ tamm eo, tostoc'h. Ah, urzh 'meus da sellet. Ya, n'eo ket un horloge eo. Div adoz ez zo. Ya. Ya. Met n'eo ket an eur eo. Mat eo. Deus ar re wellañ tout. 13 seizh. Ya, ya. Ah. Ah, penaos? Klevet a ran mat. Ya, va divskouarn a zo tanv. Va divskouarn. Va veder skouarn evit kaozeal mat, ya figure. Met Mari ne fell ket dezhi rankout gelvel ac'hanon diwezh pa n'ez defo da ouzhin. E penaos e peus ket poan en ho penn? Pas alies. Pa gaoze Mari fall da ouzhin em eus tamm poan, met pa gaoze dousik da ouzhin, mistal ma ra en devezhioù kentañ a miz pa 'm eus touchet va fañsion, em eus ket poan bet. Ma, sellet pizh em eus en-dro deoc'h. Lakit ho chupenn. Petra emañ d'ar porzhioù? Distanañ a ran buan. Ya. Mar, mar plij, aotrou, peseurt louzoù eo skrivañ evidon? Kuignoù pasianted! Sirop enep al lizidigezh ha beradoù da lakaat en o daoulagad evit gwelet gwelloc'h. Me gav din, aotrou Milisin, em boa lavaret deoc'h e velen mat hag a oa lagad ne gomprenan ket re. Nann, feson ne gomprenez ket, tamm ebet. Ar c'huignoù ar pasianted. Ar sirop eus lakaat war an ordrenañ enep al lizidigezh Hag ar beradoù da lakaat en o daoulagad evit gwelet gwelloc'h, n'eo ket evidoc'h eo, met evit ho gwreg. Evit Mari? Ya, evit Mari. Morse ne gredin digas al louzeier-se dezhi. Lavarit dezhi an dra-mañ. Ar milisin a blijfe dezhañ gwelet ac'hanoc'h ar c'hentañ gwellañ. Ezhomm hon eus da gaozeal ganeoc'h en e vurev war zivout e gwaz. Ha kred ac'hanon ac'hanoc'h Mari ne zistroio ket da gêr a-raok klevet e beder wirionez. Re a zo re, re a zo re. Ur chañs dispar ha peus An eus da gaout ur gwaz disheñvel, ur gwaz reizh, ha poent mil poent eo dizrannañ anezhi. Pegement, ket, ket, pegement, Pegement? Ankounac'haet em boa cheñchamant goulenn diganeoc'h pegement e mankan deoc'h? Pegement? Oh! Oh, greg ha peio! Div wech! Ha ne vo ket re geriviti. Echu eo. N'eo ket un tammig koad ma lakaat war beulzater amañ da vont en-dro. Ya, n'ouzon ket petra zo na galleg gantañ, emañ zo gweliek, kredabl. Bon. Penaos? Ah. Bon. Va gwreg eo. Da wreg? Ma, Mari. Mari? Ya, ya, echu eo gant ar medisin. Ya, ya. Mont a ran da gêr buan. Kaloupat a rin zoken. Mari eo. Ya. Hag 'm eus mall e welet ac'hanon. Emezi.